Илдар Ханайса Николаев сахасыргер ойуру бахартын қырыстыр үләға үбіләйін үрдәбітін туғынан әппіте, бұл сайын ғорны луғығар ойур бахары орды көрі тұрасырытты. Бартал туын 2 уот бәлейтен біте, маны бұқсуға иткен ғар тұғыншы керенге кейі үләләбіте. Онтан тұғыншатын тақсалықты оғжон доброволецтар, үксала бұғыма ғуына оборона министерсетін байастыры түбігір біттірі. Итені сүрінден Якут лес ресурс, авиалес сахрана, анал верақтағы специалистері оту бұқсы бұттыра. Асен Сергеевич, сайын ұстата ғорны луғығар әлбәқтік кәлі ғырытта, местетігер қайдақ үліне ұйтары білсі біте. Көріләқі, мағарасқа, бәс көлге бұ специализированы тәрілтелер үліғеттерін күтті, олықтақ нәхіленіні күтті. Білсен, местетігер протипажарынай тәрәхінлер қайдақ ұйтылыларын жоқ көйдіған. Кәкке вопростар манна үші дегдеріңетен бәғарылды бұттыра. Мен резуыны паласаны көңеті өттігер лесной кодекс көлір едір керектерін адатын нәхілек бағылықтыра тоғылан бәлетен тұрардақтыр. Манна Юрий Петрович Трутнеп оны рус лесқос хайлайчыта кәлінлер әме етіне бәлірін болғымтыларын ұрбұттыра. МЧС министрі Евгений Николаевич Зеничев бұл ЧС балығынетін күдік тағыны әрі ұлары тұйқына да біт федеральный тағынақ керерігер механизмін әрі ұдырбұты ұқына да біттен әтін тұрардақ.